Di bawah langit biru yang membentang luas, sepasang bangau putih Eropa menari dalam harmoni yang memukau. Di atas sarang yang mereka bangun dengan susah payah, cinta bersemi di antara dua makhluk anggun ini. Sang jantan, dengan gagah mengembangkan sayapnya, melompat-lompat di sekitar betina. Paruhnya beradu, menciptakan melodi cinta yang hanya bisa mereka pahami. Betina membalas dengan anggukan lembut, tanda bahwa hatinya telah terpikat. Mereka saling berputar, menciptakan pusaran keindahan di tengah hamparan hijau. Setiap gerakan adalah ungkapan kasih sayang, setiap tatapan adalah janji setia. Alam pun menjadi saksi bisu dari ikatan suci ini.